Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant ar yr Aelwyd. Dyma wasanaeth o'r hwyrol weddi, gwasanaeth yr ydym fel arfer yn ei ganu bron bob nos Sul yn Newi Sant. Mae'n wasanaeth syml, myfyriol. Ychydig iawn sy'n newid yn y gwasanaeth hwn o Sul i Sul, dyna'i gryfder. Mae'r geiriau cyfarwydd wrth eu hailhadrodd o wythnos i wythnos yn troi'n angor i ni. Mae heddiw yn Sul y Dioddefaint, y pumed Sul yn y Gyrawys, pan dyn ni'n dechrau canolbwyntio'n fwyfwy ar y groes, a pharatoi ein hunain ar gyfer yr wythnos fawr i ddilyn ein Harglwydd Iesu Grist i fryn Calfaria, i'r groes ac i fan ein hiachawdwriaeth ni. Yng ngeiriau un o emynau Dyfed, I Galfaria tro fy wyneb, ar Galfaria gwyn fy myd, Y mae gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen Calfaria, yno fy enaid gwna dy nyth. Dwedodd Iesu, Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein Harglwydd Iesu Grist ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo dros y ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau a cheisio gan ein tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhao wrthych. Maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw, brysiau'n cynorthwyo, Arglwydd, prysurau'n cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 86. Gostwng o Arglwydd dy glust gwrando fi, canys truan ac anghenus ydwyf. Cadw fy enaid, canys sanctaidd ydwyf, achub di dy was o fy Nuw, yr hwn sydd yn ymddiried ynot. Trugarha wrthyf, Arglwydd, Canys arnat y llefaf beunydd. Llawenha enaid dy was, canys atat ti, Arglwydd, y dyrchafaf fy enaid. Canys ti, o Arglwydd, ydwyt dda a maddeugar, ac o fawr drugaredd i'r rhai oll a alwant arnat. Clyw, Arglwydd, fy ngweddi, ac ymwrando â llais fy ymbil. Yn nydd fy nghyfyngder y llefaf arnat, canys gwrandewi fi. Nid oes fel ty di ymysg y duwiau, o Arglwydd, na gweithredoedd fel dy weithredoedd di. Yr holl genhedloedd y rhai a wnaethost a ddeuant ac a ddolant ger dy fron di, o Arglwydd, ac a ogoneddant dy enw. Canys ydwyt fawr ac yn gwneuthur rhyfeddodau, ti yn unig wyt Dduw. Dysg i mi dy ffordd, o Arglwydd, mi a rodiaf yn dy wirionedd, una fy nghalon i ofni dy enw. Moliannaf di, o Arglwydd fy Nuw, am holl galon, a gogoneddaf dy enw yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremeia, pennod 31, yn dechrau ar adnod 27. Y mae'r dyddiau'n dod, meddai'r Arglwydd, yr heiaf di Israel a thŷ Juda a had dyn ac a had anifail. Ac fel y gwyliais drostynt i ddiwreiddio a thynnu i lawr, i ddymchwel a dinistrio a pheri drwg, felly y gwyliaf drostynt i adeiladu a phlannu, meddai'r Arglwydd. Yn y dyddiau hynny, ni ddywedir mwyach, bwytaodd y tadau rawnwin surion, ac ar ddannedd y plant y mae dincod. Oherwydd bydd pob un yn marw am ei pechod ei hun, y sawl fydd yn bwyta grawnwin surion ar ei ddannedd ef y bydd dincod. Y mae'r dyddiau'n dod, meddai'r Arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd â thŷ Israel ac â thŷ Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneuthum â'u tadau, y dydd y gyfeilais yn eu llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw, er mai myfi oedd yn arglwydd arnynt, meddai'r Arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf â thŷ Israel ar ôl y dyddiau hynny, meddai'r Arglwydd. Rho fy nghyfraith o'i mewn, ysgrifennaf hi ar eu calon, a byddaf i'n Dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei frawd, gan ddweud, Adnebydd yr Arglwydd. Oblegid y byddant i gyd yn f'adnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, meddai'r Arglwydd. Oherwydd maddeuaf iddynt eu hanwiredd, ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Fel hyn y dywed yr Arglwydd sy'n rhoi'r haul yn oleuni'r dydd, a threfn y lleuad a'r sêr yn oleuni'r nos, sy'n cynhyrfu'r môr nes bod ei donnau'n rhuo, Arglwydd y lluoedd yw ei enw. Os cilia'r drefn hon o'm gŵydd, meddai'r Arglwydd, yna bydd had Israel yn peidio hyd byth â bod yn genedl ger fy mron. Fel hyn y dywed yr Arglwydd, pe gellid mesur y nefoedd fri a chwilio sylfeini'r ddaear isod, gwrthodwn innau hefyd holl had Israel am yr holl bethau a wnaethant, meddai'r Arglwydd. Fy enaid a fy rhâr Arglwydd, a'm hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy Iachawdwr, canys efe a edrychodd ar ostyngeiddrwydd a'i wasanaethyddes. Oblegid wele, o hyn allan, yr holl genedlaethau ymgeilw yn wynfydedig, canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef, a'i drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth ei fraich, efe a wasgarodd rhai balch a'i calon. Efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd y rhai isel radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drugaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Efengyl Ioan, y 12fed bennod, yn dechrau ar yr 20fed adnod. Ymhlith y bobl oedd yn dod i fyny i addoli ar yr ŵyl, yr oedd rhyw Roegiaid. Daeth y rhain at Philip, a oedd o Bethsaida yng Ngalilea, a gofyn iddo, Syr, fe hoffem weld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac aeth Andreas a Philip i ddweud wrth Iesu. A dyma Iesu'n ei hateb. Y mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogoneddu. Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthych, os nad yw'r gronyn gwenith yn syrthio i'r ddaear ac yn marw, y mae'n aros ar ben ei hun. Ond os yw'n marw, y mae'n dwyn llawer o ffrwyth. Y mae'r sawl sy'n caru ei fywyd yn ei golli, a'r sawl sy'n casáu ei fywyd yn y byd hwn, bydd yn ei gadw i fywyd tragwyddol. Os yw dyn a fy ngwasanaethu i, rhaid iddo fy nghanlyn i. Lle bynnag yr wyf i, yno hefyd y bydd fy ngwasanaethwr. Os yw dyn yn fy ngwasanaethu i, fe gaiff ei anrhydeddu gan y Tad. Yn awr y mae fy enaid mewn cynnwrf. Beth a ddywedaf? O Dad, gwared fi rhag yr awr hon? Na, i'r diben hwn y deuthum i'r awr hon. O Dad, goganefa dy enw. Yna daeth llais o'r nef, yr wyf wedi ei ogoneddu, ac fe'i gogoneddaf eto. Pan glywodd y dyrfa oedd yn sefyll gerllaw, dechreuasant ddweud mai taran oedd. Dywedodd eraill, angel sydd wedi llefaru wrtho. Atebodd Iesu, nid er fy mwyn i, ond er ei mwyn chwi y daeth y llais hwn. Dyma'r awr barnu'r byd hwn, yn awr y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan. A minnau, os cau fy narchafu oddi ar y ddaear, fe dynaf bawb ataf fy hun. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth oedd yn ei aros. Yr awr hon arglwydd y gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth, yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni o leio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddïwn. Arglwydd, trugarha wrthym. Crist, trugarha wrthym. Arglwydd, trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw glanhau ein calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Dduw, a ddatguddiais fawredd dy unig anedig fab ar y mynydd sanctaidd cyn ei ddioddefaint. Dyroi ni dy weision gael canfod ei ogoniant a nerthu ddwyn a'i groes, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da a phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bwy ni, gan i fyddhau thorchmynion, a'n gwaret gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch a tylygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd, amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arnat Iesu boed fy meddwl, am dy gariad boed fy nghan, dy gyswn dy ddioddefiadau, fy serchiadau oll yn y lan. Mae dy gariad, mae dy gariad, mae dy gariad uwch ag awaf neb erioed. Os agori di fy llygaid i gael gweld y cariad llawn, lifo allan fel y moroedd ar Galfaria un prynhawn. Ti gair cyfan, ti gair cyfan, ti gair cyfan, rofais i mi yn fy rhan. O na chawn ddifaru nyddiau, llwyth o gnan dy ddwyfol groes, a phob meddwl wedi glymu wrth y person ddydd a nos. Byw bob munud, byw bob munud, byw bob munud mewn tangnefedd puredd. Ac felly treuliwn ychydig o amser mewn gweddi, gan gyflwyno i'n Tad nefol yr hyn oll sydd yn pwyso ar ein meddyliau. Cofiwn am aelodau o'n teuluoedd lle bynnag y bônt. Gweddïwn dros ein cymdogion. Gweddïwn dros y rhai y gwyddom ni amdanynt sy'n teimlo'n bryderus ac yn ofnus ac yn unig. Gweddïwn yn arbennig dros bawb sy'n dioddef Covid-19 a phawb sy'n gofalu amdanynt. Cofiwn yn arbennig y gwasanaethau iechyd o dan yr holl straen ychwanegol. Gweddïwn hefyd dros y rhai sy'n cadw'r siopau yn agored ac yn cadw'r silffoedd yn llawn ar ein cyfer. O Dduw ein Tad, Diolch i ti am ein galw i'th addoli ac i ddysgu oddi wrthyt. Ti yn unig a wyddost ein hanghenion, diwalla hwy a'th gariad di gyfnewid. Gad i ni yn dy bresenoldeb di ganfod diddanwch mewn tristwch, arweiniad mewn ansicrwydd, nerth i orchfygu temtasiynau, gras i oresgyn hudoliaeth y drwg, a gwroldeb i wynebu her y byd gwrthryfelgar hwn. Uwchlaw pob dim, gad i ni ganfod Iesu yn ein mysg, a phrofi a'i ysbryd yn ein llenwi a'n meddiannu. Gofynnwn hyn er dogoniant ac yn dy enw. Amen. A gweddi o eiddo Dietrich Bonhoeffer. Arglwydd yw, galwaf arnat, cynorthwya fi weddio ac i hoelio fy meddwl arnat ti. Ni allaf weddio ar fy mhen fy hun. Yno fi y mae tywyllwch, ond gyda thi y mae goleuni. Yr wyf fi yn unig, ond yr wyt ti byth yn fy ngadael. Yr wyf fi'n wangalon, ond yr wyt ti'n wastad yn gryf. Yr wyf fi'n anniddig, ond yno ti y mae tangnefedd. Arglwydd Iesu Grist, fe fuost tithau'n dlawd ac yn drallodus. Fe fuost ti fel ninnau yn gaeth. Fel minnau cefais dy ynysu oddi wrth dy ffrindiau, a wyddost ti am holl ofidiau dy blant. Rwyt yn aros gyda mi yn fy unigedd, ac yr wyt yn dymuno i mi dy geisio, dy adnabod a'th garu. Ysbryd glân, rhwym i ffydd i'm gadw rhag anobaith. Tywallt i'm calon gariad tuag at y tŷ a thuag at bawb, fel y diddymir pob casineb a surni sydd ynodd. Rhwym i'r ffydd fydd yn fy ngwaredu o afael pob ofn. Gweddïwn hyn yn ei enw. Amen. O Arglwydd cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd onid estyno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndwr byd, tawelio dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yna Arglwydd yn dy drugaredd, dy roi ni lety diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.